çatlaklık jual bu televizyonu budleti çünkü ne bilmedi yani proje fraka هذا شكاية عندي فتاة Freiheit und antidemokratischen Staaten dieser Erde. Verantwortlichkeit an die Verteidiger der Freiheit und an die demokratischen Staaten dieser Erde. Mit entscheidend Unmut verurteilen wir den barbarischen Terroranschlag der iranischen Revolution Garden auf die Hauptstadt der Regierung Kurdistan Erbil. Das iranische Regime setzt fortwährend seine brutale Attacke gegen die im Land fort, indem es nur Frauen und Kinder gnadenlos ermordet, sondern auch eklate Verbrechen gegen die Menschlichkeit und die Freiheit begeht. Der jüngste Angriff auf der Region Kurdistan كسن مدني وكسن سبيل وزاروك جي دانا بر بليخوا هروسا افرجي ما هني بردوام كريالين دجي مروفاتي در حق تغايا كردستانيا دتكن تايبت كردن روش هلات روجانجي جنجو ولاوين من كردستانا روش هلات بشوي درندانا اعدام دكنو كوشن ذي كيجي رجيما ايران بفان كرياري خوي خراب برامبري هرما كردستان تايبت پایتخت حولره ام في رجيم رسوات كن وام تنگ خود جهينا قضايا جهاني کو برافانی اجماع کرد و کردستان بکن. بجی کرد، بجی کردستان.